Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Bagas Dinugroho. Saya dari kelas B19A NIM B1911. Di sini saya akan melakukan tindakan batuk afektif kepada pasien. Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam. Dengan Bapak siapa? Tatang. Umurnya berapa Pak? 30 tahun, Pak. Sekarang apa yang dirasakan Pak? Sesak nafas dan tidak bisa mengeluarkan dahak. Baik Pak, tirukan pergerakan saya ya Pak. Ya. Tarik nafas, keluarkan dari mulut. Tarik nafas, keluarkan dari mulut. Tarik nafas, keluarkan dari mulut. Baik, minum dulu Pak. Sekarang lakukan kayak tadi Pak, tapi yang terakhir keluarkan dahaknya. Yang ketiga, saya akan melakukan tindakan agar Bapak bisa mengeluarkan dahak. Bapak bisa duduk, saya bantu. Pak, ulangi kayak tadi 3 kali. Yang terakhir dikeluarkan ya Pak, batuk dahaknya. 1, 2, 3. Sudah Pak. Rasanya bagaimana Pak? Sudah terasa lega, Pak. Baik Pak, lanjutkan untuk duduk dulu. Selain itu apa yang dirasakan Pak? Sudah tidak ada, Pak. Ya Pak, dari saya sudah dulu. Ya, Pak. Ntar saya kembali lagi. Ya, Pak. Saya izin pamit dulu ya Pak.